Bienvenue sur notre chaîne YouTube de prières communautaires versets bibliques puissants. Nous sommes ravis de vous accueillir pour un moment de partage et de soutien dans la prière. Ici, nous unissons nos cœurs et nos intentions dans la prière, offrant nos fardeaux et nos joies au Seigneur et demandant sa bénédiction et sa guidance dans nos vies. Que vous soyez en quête de réconfort, de guérison ou simplement d'une communauté de prière, vous êtes au bon endroit. Rejoignez-nous dans un moment de silence et de recueillement alors que nous présentons nos intentions devant le Seigneur. Et sachez que vos intentions de prière seront portées devant le Seigneur. Chaque nom, chaque fardeau, chaque désir du cœur sera présenté devant son trône de grâce. N'oubliez pas de partager vos propres intentions de prière dans les commentaires ci-dessous. Ensemble, nous sommes plus forts dans la foi et dans la prière. Soyez assurés que vous n'êtes pas seuls dans votre prière. Ensemble, nous formons une communauté unie dans la foi, la compassion et l'espoir. Merci d'avoir rejoint notre communauté de prière. Que Dieu vous bénisse abondamment. Unissons nos cœurs dans la prière. Le psaume 35 est un cri de David implorant l'aide de Dieu dans la lutte contre ses ennemis. Bien que ce psaume soit spécifiquement lié aux adversités personnelles de David et à sa quête de justice, il peut être interprété spirituellement comme une prière de délivrance et de déblocage, en mettant l'accent sur la foi en Dieu pour surmonter les obstacles et les adversités. Voici une prière inspirée du psaume 35, conçue pour demander la délivrance et le déblocage dans la foi. Seigneur Dieu, Tout-Puissant, qui délivre et sauve, je m'approche de toi avec le psaume 35 dans mon cœur, cherchant ta protection et ta victoire sur les forces qui se dressent contre moi. Dans ma lutte contre les difficultés et les blocages de ma vie, je me tourne vers toi, ma forteresse et mon libérateur. Seigneur, dans la puissance de ta présence et la bonté infinie de ton amour, je m'avance vers toi avec une requête simple mais profonde. Accorde-moi la victoire. Dans chaque aspect de ma vie, que ce soit dans les défis personnels, professionnels ou spirituels, je te demande, ô Dieu, de me faire triompher. Fais de moi un témoignage vivant de ta force et de ta puissance. Là où il y a des obstacles, fais-moi trouver des chemins. Là où il y a des doutes, remplis mon cœur de foi. Là où il y a de la faiblesse, fortifie-moi avec ton esprit indomptable. Seigneur, que ta volonté se fasse et que ta sagesse guide mes décisions. Dans les moments d'incertitude, sois ma certitude. Dans les moments de lutte, sois mon soutien inébranlable. Que chaque pas que je fais soit une marche vers la victoire que tu as préparée pour moi. Je te prie non seulement pour ma victoire personnelle, mais aussi pour que je puisse être un instrument de ta paix, de ton amour et de ta justice sur cette terre. Que ma vie reflète ta lumière et inspire les autres à chercher ta présence. Seigneur, source de toute force et de tout pouvoir, je me tourne vers toi dans cette heure de besoin, implorant ton aide divine pour faire face à mes ennemis et à l'hostilité de leurs attaques. Dans un monde où les défis abondent et où l'adversité semble parfois insurmontable, je cherche ta présence réconfortante et ta protection inébranlable. Accorde-moi, je te prie, la force intérieure de rester debout face à toute opposition, de ne pas fléchir sous la pression, ni succomber à la peur. Que ton Esprit Saint me remplisse de courage et de détermination, me permettant de naviguer à travers les tempêtes de la vie avec confiance et assurance. Seigneur, revêt-moi de ton armure spirituelle pour que je puisse résister aux assauts de l'ennemi et éteindre toutes les flèches enflammées qu'il dirige contre moi. Que ta vérité soit ma ceinture, ta justice ma cuirasse, et la foi mon bouclier. Que je sois toujours prêt à proclamer l'évangile de paix, et que le salut soit mon casque, et la parole de Dieu mon épée. Dans ta grande miséricorde, expose les stratagèmes de ceux qui cherchent à me nuire, et donne-moi la sagesse de les éviter. Transforme mon cœur pour que, même face à l'hostilité, je puisse répondre avec amour et pardon, suivant l'exemple de Jésus-Christ.
Je te demande aussi de toucher le cœur de mes ennemis, Seigneur, les conduisant vers la lumière de ta vérité, afin qu'ils puissent connaître la paix et le salut en toi. Avec foi, je te demande de me revêtir de ta justice, comme David l'a imploré, et de combattre ceux qui combattent contre moi. Brandis la lance et le javelot contre ceux qui poursuivent mon âme. Sois mon bouclier et mon rempart, protège-moi de tout mal et de toute adversité qui cherche à me nuire. Seigneur, mon refuge et ma forteresse, en toi je place toute ma confiance et mon espoir. Dans ce monde plein de défis et d'incertitudes, je viens humblement devant toi pour te demander de me revêtir de ta protection divine et de ta force inébranlable. Que ta présence soit avec moi à chaque instant, me guidant, me gardant et me fortifiant face à tout ce que je peux rencontrer. Père céleste, entoure-moi de ton amour et de ta puissance comme d'une armure impénétrable, me défendant contre les attaques et les dangers, tant visibles qu'invisibles. Que sous ton aile protectrice, je trouve un refuge sûr et une paix profonde, sachant que rien ne peut me séparer de ton amour. Donne-moi la force de persévérer à travers les épreuves et les tribulations, tirant courage et détermination de ta parole et de ta promesse de ne jamais me laisser ni m'abandonner. Renforce ma foi et mon esprit pour que je puisse faire face aux adversités avec confiance et sérénité, sachant que tu es à mes côtés. Seigneur, éclaire mon chemin avec la lumière de ta sagesse, guide mes pas selon ta volonté, et aide-moi à refléter ta bonté et ta compassion dans mes paroles et mes actions. Que ma vie soit un témoignage de ta grâce et de ta gloire, inspirant ceux qui m'entourent à chercher ta présence et ton amour. Je te cherche. Mon âme aspire à l'expérience de ton amour, cet amour inconditionnel et infini qui apaise, guérit et comble les vides les plus profonds. Dans ce monde où l'amour est souvent conditionnel et éphémère, je me tourne vers toi, source éternelle d'amour véritable. Ouvre mon cœur, Père, pour recevoir pleinement ton amour. Aide-moi à comprendre et à ressentir la profondeur, la largeur, la hauteur et la longueur de cet amour qui dépasse toute connaissance. Que je puisse être rempli jusqu'à déborder de ton amour, pour que je puisse à mon tour aimer véritablement les autres. Éloigne de moi toute peur, tout doute ou toute incertitude qui m'empêcherait de m'approcher de toi. Révèle-moi ta présence dans les moments de solitude. Rappelle-moi ta fidélité dans les moments d'incertitude et montre-moi ta bonté dans chaque détail de ma vie. Apprends-moi à voir les autres à travers tes yeux, à aimer sans réserve ni condition et à pardonner librement, tout comme tu m'as aimé et pardonné. Que mon cœur soit un reflet de ton amour, partageant la paix, la joie et l'espérance que seul ton amour peut offrir. Délivre-moi des situations qui m'oppressent et fais-moi justice selon ta volonté parfaite. Père céleste, je me repose sur ta promesse d'être un refuge pour les affligés et un bastion sûr en temps de détresse. Montre-moi ta voie, éclaire mon chemin avec la lumière de ta vérité et accorde-moi la sagesse de comprendre le plan que tu as pour ma vie. Dans ta miséricorde, examine mon cœur et ma situation. Vois si j'ai été lésé et apporte-moi la justice de manière que ta paix et ton équité règnent. Que chaque chaîne de douleur, de rancœur ou d'injustice soit brisée et que je sois libéré pour marcher dans la liberté et la grâce que tu offres. Je te demande aussi, Seigneur, de m'aider à pardonner à ceux qui m'ont fait du tort, suivant l'exemple de Jésus-Christ qui, sur la croix, a pardonné à ceux qui l'avaient crucifié. Aide-moi à libérer mon cœur de tout ressentiment, sachant que le pardon est le chemin vers la véritable liberté. Je place ma confiance et mon espoir en toi seul, sachant que tu es mon défenseur et que ta justice prévaudra. Comme David, je crie à toi pour obtenir justice et délivrance de ceux qui me veulent du mal. Que leur voie soit obscure et glissante, tandis que tu me guides vers la sécurité et la lumière. Dans les moments de doute et de faiblesse, je te demande d'illuminer mon chemin, de forger mon esprit, de me fortifier et de me booster pour que je puisse surmonter les défis qui se présentent à moi. Illumine-moi, ô Dieu, avec la lumière de ta sagesse et de ta vérité. Que chaque pas que je fais
sois guidé par ta lumière divine, me montrant le chemin vers la réalisation de mon potentiel et l'accomplissement de ta volonté. Dissipe les ténèbres de l'incertitude et de la peur qui peuvent obscurcir ma vision et remplace-les par la clarté et la conviction. Forge mon esprit, Seigneur, avec la force de ta parole et le pouvoir de ta présence. Comme le fer est transformé en acier sous l'impact du marteau et de la chaleur, transforme mon esprit pour qu'il soit résilient, adaptable et toujours orienté vers le bien. Aide-moi à apprendre de chaque expérience, à grandir à travers chaque épreuve et à rester inébranlable face à l'adversité. Fortifie-moi, Père Céleste, avec le courage de ta conviction et la paix de ta promesse. Que je puisse affronter les défis avec une nouvelle force, non pas celle qui vient de moi, mais celle qui est donnée par toi. Que je sois un pilier de force pour ceux qui m'entourent, un témoignage vivant de ta puissance et de ta grâce. Booste-moi, Seigneur, avec l'énergie de ton Esprit Saint. Renouvelle ma passion et mon enthousiasme pour la vie que tu m'as donnée. Que je puisse aborder chaque jour avec une vigueur renouvelée, prête à saisir les opportunités, à surmonter les obstacles et à vivre pleinement la vie abondante que tu as en réserve pour moi. Je te remercie, ô Dieu, pour ton amour inconditionnel, ta guidance constante et le soutien indéfectible que tu m'offres. Je m'abandonne à toi, sachant que tu es avec moi, illuminant, forgeant, fortifiant et boostant chaque aspect de mon être. Seigneur, dans ta miséricorde, écoute ma prière de délivrance et de déblocage. Que les chaînes qui entravent mon progrès soient brisées et que les portes de la bénédiction s'ouvrent devant moi. Remplis ma vie de tes signes de faveur et de succès pour que je puisse témoigner de ta bonté et de ta puissance. Seigneur, toi dont la miséricorde est infinie et l'amour insondable, je viens humblement devant toi pour implorer ta grâce et ta compassion. Dans les moments de doute et de désespoir, dans les heures de lutte et de souffrance, je cherche le réconfort et la guérison que seule ta miséricorde peut offrir. Remplis-moi de ta lumière divine pour que ton Esprit Saint me remplisse de courage et de détermination, me permettant de naviguer à travers les tempêtes de la vie avec confiance et assurance. Seigneur, revêt-moi de ton armure spirituelle pour que je puisse résister aux assauts de l'ennemi et éteindre toutes les flèches enflammées qu'il dirige contre moi. Que ta vérité soit ma ceinture, ta justice ma cuirasse, et la foi mon bouclier. Que je sois toujours prêt à proclamer l'évangile de paix, et que le salut soit mon casque, et la parole de Dieu mon épée. Dans ta grande miséricorde, expose les stratagèmes de ceux qui cherchent à me nuire, et donne-moi la sagesse de les éviter. Transforme mon cœur pour que, même face à l'hostilité, je puisse répondre avec amour et pardon, suivant l'exemple de Jésus-Christ. Je te demande aussi de toucher le cœur de mes ennemis, Seigneur, les conduisant vers la lumière de ta vérité, afin qu'ils puissent connaître la paix et le salut en toi. Avec foi, je te demande de me revêtir de ta justice, comme David l'a imploré, et de combattre ceux qui combattent contre moi. Brandis la lance et le javelot contre ceux qui poursuivent mon âme. Sois mon bouclier et mon rempart, protège-moi de tout mal et de toute adversité qui cherche à me nuire. Seigneur, mon refuge et ma forteresse, en toi je place toute ma confiance et mon espoir. Dans ce monde plein de défis et d'incertitudes, je viens humblement devant toi pour te demander de me revêtir de ta protection divine et de ta force inébranlable. Que ta présence soit avec moi à chaque instant, me guidant, me gardant et me fortifiant face à tout ce que je peux rencontrer. Père Céleste, entoure-moi de ton amour et de ta puissance comme d'une armure impénétrable, me défendant contre les attaques et les dangers, tant visibles qu'invisibles. Que sous ton aile protectrice, je trouve un refuge sûr et une paix profonde, sachant que rien ne peut me séparer de ton amour. Donne-moi la force de persévérer à travers les épreuves et les tribulations, tirant courage et détermination de ta parole et de ta promesse de ne jamais me laisser ni m'abandonner. Renforce ma foi et mon esprit
pour que je puisse faire face aux adversités avec confiance et sérénité, sachant que tu es à mes côtés. Seigneur, éclaire mon chemin avec la lumière de ta sagesse, guide mes pas selon ta volonté, et aide-moi à refléter ta bonté et ta compassion dans mes paroles et mes actions. Renforce ma foi et mon esprit, afin que je puisse faire face avec courage et assurance à toute tentative de déstabilisation par la sorcellerie. Que ta présence dans mes nuits soit une source de paix et de sécurité. Remplis mes rêves de visions qui émanent de toi, conduisant à l'espoir, à l'encouragement et à la révélation divine. Je te remercie, ô Dieu, pour ta protection constante, ton amour inébranlable et la victoire que tu assures à ceux qui se confient en toi. Que sous tes ailes, je trouve un refuge sûr et que dans ta force, je me lève chaque jour renouvelé, prêt à affronter tout défi avec confiance et paix. Je viens devant toi pour solliciter ta protection divine sur ma maison et tous ceux qui y résident. Que ton feu sacré, symbole de ta pureté et de ta puissance, enflamme notre demeure, la sanctifiant et la gardant sous ta garde infaillible. Ô Dieu, que ton feu soit une barrière impénétrable autour de notre foyer. Si un individu aux intentions malveillantes, à l'image d'un sorcier, tente de poser son pied sur notre seuil, que la force de ton feu le consume, non pas pour infliger un mal, mais pour repousser toute influence négative et tout esprit de malice. Purifie notre maison de toute énergie négative et de toute présence maléfique. Remplis chaque pièce de ta lumière, de ta paix et de ton amour. Que ta présence soit toujours avec nous, nous apportant réconfort et sécurité. Protège, Seigneur, notre foyer des attaques spirituelles et des dangers physiques. Que ton feu divin soit notre bouclier et que sous ta souveraine protection, nous vivions en harmonie, en santé et en prospérité. Mon Sauveur et Seigneur, je proclame par la puissance inébranlable de Dieu Tout-Puissant que tous mes ennemis sont vaincus cette nuit. Par la foi en la victoire que Jésus a remportée sur la croix, je déclare que toute adversité, tout obstacle et toute force d'opposition dirigée contre moi sont maintenant sous mes pieds. Je réaffirme que plus grand est celui qui est en moi que celui qui est dans le monde. 1 Jean 4, verset 4. Aucune stratégie, aucune machination, aucun plan de l'ennemi ne peut prospérer contre moi, car je suis couvert par le sang précieux de Jésus qui m'accorde protection, force et victoire. Je me tiens en la présence du Seigneur avec assurance et paix, sachant que la bataille appartient à Dieu et que sa puissance et sa justice prévalent toujours. Que je puisse voir clairement le chemin que tu as tracé pour moi. Guide mes pas et fortifie mon esprit pour que je puisse avancer avec confiance et détermination, sans peur ni doute. Père céleste, ouvre les vannes de ta miséricorde divine et laisse-la couler librement dans ma vie. Lave-moi de toute faute, guéris chaque blessure de mon cœur et libère-moi des chaînes qui entravent mon esprit. Dans ta grande bonté, enveloppe-moi de ton amour pour que je puisse ressentir ta présence réconfortante à chaque instant. Donne-moi la force de comprendre l'ampleur de ta miséricorde, non seulement comme un don pour moi-même, mais aussi comme une invitation à être miséricordieux envers les autres. Aide-moi à refléter ta compassion dans mes paroles et mes actions, à pardonner librement et à aimer sans condition, suivant l'exemple parfait de Jésus-Christ. Seigneur, dans ta miséricorde, accorde-moi également la sagesse de reconnaître mes faiblesses et la volonté de travailler pour les surmonter. Que ta grâce soit mon guide et que ta miséricorde soit la lumière qui illumine le chemin vers la croissance spirituelle et la maturité. Je te remercie, ô Dieu, pour ta patience infinie et ta volonté de m'accueillir à bras ouverts, quelles que soient les circonstances. Je m'appuie sur ta promesse d'amour et de miséricorde, sachant que tu es un Père aimant, prêt à pardonner et à restaurer. Je te remercie pour ta fidélité et ta grâce, qui me soutiennent chaque jour. Que ma vie soit un chant de louange en ton honneur, reconnaissant toujours ta main secourable et protectrice sur moi. Accorde-moi la force de persévérer dans la foi, sachant que tu agis pour mon bien et ma délivrance. Au nom précieux de Jésus, Amen.
Que la grandeur des psaumes majestueux continue à inspirer et à illuminer nos vies. Rejoignez-nous pour explorer davantage la richesse de la spiritualité et de la louange. Abonnez-vous pour ne rien manquer de nos futures vidéos et que la grâce des psaumes vous accompagne chaque jour et nuit. Psaume 37. Ne t'irrite pas contre les méchants, ne jalouse pas ceux qui font le mal, car rapidement, comme l'herbe au champ, ils seront fauchés et se faneront comme la verdure. Mets en l'Éternel toute ta confiance, fais ce qui est bien, et dans le pays tu demeureras et tu jouiras de bons pâturages en sécurité. En Dieu, mets ta joie, et il comblera les vœux de ton cœur. C'est à l'Éternel qu'il te faut remettre ta vie tout entière. Aie confiance en lui, et il agira. Il fera paraître ta justice comme la lumière, et ton droit comme le soleil à midi. Demeure en silence devant l'Éternel. Attends-toi à lui, ne t'irrite pas contre ceux qui réussissent dans leurs entreprises en mettant en œuvre de mauvais desseins. Laisse la colère, calme ton courroux, ne t'irrite pas, car, en fin de compte, tu ferais le mal. Or, qui fait le mal sera retranché. Mais ceux qui comptent sur l'Éternel auront le pays comme possession. D'ici peu de temps, finis le méchant. Tu auras beau le chercher, il ne sera plus. Mais ceux qui sont humbles auront le pays comme possession et ils jouiront d'une grande paix. Le méchant complote pour faire du tort au juste. Il grince des dents contre lui. Pourtant l'Éternel se moque de lui, car il voit venir le jour de sa perte. Les méchants tirent l'épée. Ils bandent leur arc pour tuer le pauvre et le défavoriser, et pour égorger tous les gens qui suivent la voie droite. Mais leur propre épée leur transpercera le cœur, et quant à leurs arcs, ils seront brisés. Le peu que possède celui qui est juste vaut bien mieux que la richesse de nombreux méchants. Les méchants verront leur pouvoir brisé, mais l'Éternel reste le soutien des justes. L'Éternel tient compte de ce qu'est la vie des gens sans reproche, et leur patrimoine demeure à jamais. Pour eux, pas de honte au temps du malheur, et, dans les jours de famine, ils auront de quoi se rassasier. Les méchants périssent et les ennemis de l'Éternel sont comme les fleurs des prés. Ils disparaîtront, comme une fumée, ils s'évanouiront. Le méchant emprunte, mais il ne rend pas. Le juste a pitié, il est généreux. Ceux que Dieu bénit auront le pays comme possession, mais ceux qu'il maudit seront retranchés. Lorsque la conduite de quelqu'un lui plaît, l'Éternel lui donne d'affermir sa marche dans la vie. Il peut trébucher, mais il ne s'écroule pas. L'Éternel le tient par la main. Depuis ma jeunesse jusqu'à mon âge avancé, jamais je n'ai vu celui qui est juste être abandonné, ni ses descendants mendier leur pain. Tout au long des jours, il a compassion et il prête aux autres. Ses enfants seront en bénédiction. Évite le mal, accomplis le bien. Tu demeureras pour toujours. Car l'Éternel aime la droiture et il n'abandonne pas ceux qui lui sont attachés. Mais les malfaisants seront supprimés. La postérité de tous les méchants sera retranchée, tandis que les justes auront le pays comme possession. Ils l'habiteront éternellement. Des paroles sages sortent de la bouche de ceux qui sont justes, et leur langue parle selon la droiture. Ils ont dans leur cœur la loi de leur Dieu, et ils ne trébuchent pas. Le méchant épie le juste, il cherche à le mettre à mort. L'Éternel ne le livre pas en son pouvoir, il ne le laissera pas être condamné dans un jugement. Attends-toi à l'Éternel, règle ta conduite selon ce qu'il a prescrit. Il t'honorera par la possession du pays. Tu verras comment tous les malfaisants seront retranchés. J'ai vu le méchant dans sa violence, croître comme un arbre florissant bien enraciné sur son sol natal. Puis je suis passé par là. Voici qu'il n'est plus. Et j'ai eu beau le chercher, il est introuvable. Considère l'homme intègre, oui, observe l'homme droit. Alors tu constateras que l'homme de paix a un avenir. Au contraire, les rebelles seront détruits tous ensemble, et les méchants n'auront plus aucun avenir. Le salut des justes vient de l'Éternel, et il est leur forteresse au jour de détresse. Il leur vient en aide, et il les délivre. Il les fait échapper aux méchants et les sauve, car ils ont cherché leur refuge en lui. Troisième livre des psaumes.
Psaume 73. Oui, Dieu est bon pour Israël, pour tous ceux qui ont le cœur pur. Pourtant, il s'en fallut de peu que mes pieds ne trébuchent. Un rien de plus et je tombais. J'étais jaloux des arrogants en voyant la tranquillité des gens méchants, car ils sont exempts de tourments jusqu'à leur mort et ont de l'embonpoint. Ils passent à côté des peines qui sont le lot commun des hommes. Ils ne subissent pas les maux qui frappent les humains. Aussi s'ornent-ils d'arrogance comme on porte un collier. Ils s'enveloppent de violence comme d'un vêtement. Leurs yeux sont pétillants dans leur visage plein de graisse. Les mauvais désirs de leur cœur débordent sans mesure. Ils sont moqueurs, ils parlent méchamment et, sur un ton hautain, menacent d'opprimer. Leur bouche s'en prend au ciel même, leur langue sévit sur la terre. Aussi le peuple les suit-il, buvant à longs traits leurs paroles, tout en disant « Dieu, que sait-il? Celui qui est là-haut connaît-il quelque chose ?» Voilà comment sont les méchants. Toujours tranquilles, ils accumulent les richesses. Alors, c'est donc en vain que je suis resté pur au fond de moi, que j'ai lavé mes mains pour les conserver innocentes. Tous les jours, je subis des coups, je suis châtié chaque matin. Si je disais « Parlons comme eux », alors je trahirais tes fils. Je me suis mis à réfléchir pour tenter de comprendre. Cela était pour moi un sujet de tourment, jusqu'à ce que je me rende au sanctuaire de Dieu. Alors j'ai réfléchi au sort qui les attend, car en fait, tu les mets sur un terrain glissant, tu les entraînes vers la ruine. Comme soudain les voilà dévastés, ils sont détruits et emportés par l'épouvante, comme les images du rêve s'évanouissant au réveil. Seigneur, quand tu interviendras, tu feras d'eux bien peu de cas. Oui, quand j'avais le cœur amer et que je me tourmentais intérieurement, j'étais un sot, un ignorant. Je me comportais avec toi comme une bête. Mais je suis toujours avec toi et tu m'as saisi la main droite. Par ton conseil, tu me conduis, puis tu me prendras dans la gloire. Qui ai-je au ciel si ce n'est toi? Et que désirer d'autre sur cette terre car je suis avec toi? Mon corps peut s'épuiser et mon cœur défaillir. Dieu reste mon rocher et mon bien précieux pour toujours. Qui t'abandonne se perdra, et tu anéantiras tous ceux qui te sont infidèles. Tandis que mon bonheur à moi, c'est d'être près de Dieu. J'ai pris le Seigneur, l'Éternel, comme refuge, et je raconterai toutes ses œuvres. Psaume 34. Je bénirai l'Éternel en tout temps et à jamais, mes lèvres le loueront. Mon sujet de fierté, c'est l'Éternel. Que les humbles l'entendent et qu'ils se réjouissent. Venez proclamer avec moi que l'Éternel est grand. Exaltons-le ensemble. Moi, je me suis tourné vers l'Éternel et il m'a répondu. Oui, il m'a délivré de toutes mes frayeurs. Qui regarde vers lui est rayonnant de joie, et son visage n'aura pas à rougir de honte. Un malheureux a appelé, et l'Éternel a entendu, car il l'a délivré de toutes ses détresses. L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent et les délivre. Goûtez et constatez que l'Éternel est bon. Oui, heureux l'homme qui trouve son refuge en lui. Craignez donc l'Éternel, vous, membres de son peuple saint, car pour ceux qui le craignent, il n'y a pas de manque. Le lion peut connaître la disette et la faim, mais pour ceux qui se tournent vers l'Éternel, il ne manquera aucun bien. Venez, mes fils, écoutez-moi, et je vous apprendrai à craindre l'Éternel. Qui désire une longue vie? Qui souhaite vivre de nombreux jours pour goûter au bonheur? Qu'il veille sur sa langue pour ne faire aucun mal, qu'aucun propos menteur ne passe sur ses lèvres. Détourne-toi du mal et fais ce qui est bien, cherche la paix avec ténacité. Les yeux de l'Éternel se tournent vers les justes, son oreille est tendue pour écouter leurs cris. Mais l'Éternel s'oppose à ceux qui font le mal, pour ôter de la terre jusqu'à leur souvenir. Lorsque les hommes justes lancent leurs cris vers lui, l'Éternel les entend. Aussi, il les délivre de toute leur détresse. Car l'Éternel est proche de ceux qui ont le cœur brisé. Il sauve ceux qui ont un esprit abattu. De nombreux malheurs atteignent le juste, mais l'Éternel le délivre de tous. Il veille sur ses eaux. Aucun d'eux n'est brisé. Le malheur fera mourir le méchant, les ennemis du juste porteront leur condamnation, mais l'Éternel sauve la vie de tous ses serviteurs.
et ceux dont il est le refuge ne seront jamais condamnés. Psaume 49. Ô vous, tous les peuples, écoutez ceci. Habitants du monde, prêtez attention, vous, gens d'humble condition, et vous, gens de haute condition, vous, les hommes riches comme vous les pauvres. De ma bouche sortent des paroles sages, et mon cœur médite des propos sensés. Mon oreille écoute des proverbes sages. Au son de la lyre, je vais révéler le sens d'une énigme. Pourquoi donc craindrais-je au jour du malheur où je suis environné des méfaits des fourbes? Ils ont foi en leur fortune et ils tirent vanité de leurs immenses richesses. Aucun homme, cependant, ne peut racheter un autre. Aucun ne saurait payer à Dieu sa propre rançon, car le rachat de leur vie est bien trop coûteux. Il leur faut, à tout jamais, en abandonner l'idée. Vivront-ils toujours? Éviteront-ils la fosse? On voit bien mourir le sage, et le sot et l'insensé vont périr également en laissant leurs biens à d'autres. Cependant, ils s'imaginent que leurs maisons vont durer jusque dans l'éternité et que leurs demeures seront à l'abri du temps pendant des générations, eux qui voulaient que leurs terres soient appelées de leur nom. L'homme le plus honoré ne vit pas longtemps, car il est semblable aux animaux qui doivent périr. Tel est l'avenir de ceux qui leur font confiance, qui approuvent leur discours. On les pousse vers la tombe comme un troupeau de moutons, et la mort se repaît d'eux. Au matin, les hommes droits vont les piétiner. Loin de leur demeure, au séjour des morts, leur beauté s'évanouira. Mais Dieu me délivrera du séjour des morts, car il me prendra. Ne sois donc pas alarmé quand un homme s'enrichit, quand tu vois le luxe s'étaler dans sa maison. Car lorsqu'il mourra, il n'emportera rien de ce qu'il possédait. Ses biens ne le suivront pas. Pendant sa vie, il pouvait se dire béni. Et les gens vous louent lorsque tout va bien pour vous. Il lui faudra bien rejoindre ses ancêtres décédés qui, jamais plus, ne verront briller la lumière. L'homme le plus honoré, s'il n'a pas d'intelligence, est semblable aux animaux qui doivent périr. Psaume 51. Aie pitié de moi, ô Dieu, toi qui es si bon. Efface mes transgressions, tu es si compatissant. Lave-moi de mon péché, purifie-moi de ma faute, car je reconnais mes torts. La pensée de mon péché me poursuit sans cesse. Contre toi seul j'ai péché, j'ai commis ce qui est mal à tes yeux. Voilà pourquoi tu es juste quand tu émets ta sentence, et tu es irréprochable quand tu rends ton jugement. Je suis, depuis ma naissance, marqué du péché. Depuis quand ma mère j'ai été conçu, le péché est attaché à moi. Mais tu veux que la sincérité demeure au fond de mon être. Tu m'enseignes la sagesse au plus profond de moi-même. Purifie-moi du péché avec un rameau d'hysope, et je serai pur. Lave-moi, et je serai plus blanc que la neige. Fais résonner à nouveau la joie et l'allégresse pour moi. Les eaux que tu as broyées retrouveront la gaieté. Ne considère plus mes péchés. Tous mes torts, efface-les. Ô Dieu, crée en moi un cœur pur. Renouvelle en moi un esprit bien disposé. Ne me renvoie pas loin de ta présence, ne me reprends pas ton Esprit Saint. Rends-moi la joie du salut que tu accomplis, et affirme-moi par ton esprit généreux. Alors je pourrai montrer à qui est coupable le chemin que tu prescris, pour que les pécheurs reviennent à toi. Ô Dieu, toi le Dieu qui me libère, viens me délivrer du poids de mon crime. Alors, par mes chants, je proclamerai ta justice. Éternel, ouvre mes lèvres et je te louerai. Car tu ne désires pas que je t'offre un sacrifice. Je t'aurais offert des holocaustes, mais tu n'y prends pas plaisir. Le seul sacrifice qui convienne à Dieu, c'est un esprit humilié. Ô Dieu, tu n'écartes pas un cœur brisé et contrit. Dans ta bonté, fais du bien à la ville de Sion et bâtis les murs de Jérusalem. Alors tu prendras plaisir à des sacrifices qui sont conformes à la loi. Holocauste et offrande totale, et l'on offrira des taureaux sur ton autel.
Psaume 80. Ô berger d'Israël, tends vers moi ton oreille, toi qui conduis Joseph comme un troupeau. Ô toi qui sièges entre les chérubins, paré dans ta splendeur, au regard d'Éphraïm, de Benjamin, de Manassé, déploie ta force, viens nous sauver. Ô Dieu, rétablis-nous, montre-toi favorable et nous serons sauvés. Ô Éternel, Dieu des armées célestes, jusque à quand seras-tu en colère, en réponse aux prières que t'adresse ton peuple? Tu le nourris d'un pain trempé de pleurs, tu lui fais boire des larmes sans mesure, tu fais de nous un brandon de discorde pour nos voisins, et nos ennemis se moquent de nous. Dieu des armées célestes, rétablis-nous, montre-toi favorable et nous serons sauvés. Tu avais arraché de l'Égypte une vigne, puis tu as chassé des peuplades et tu l'as replantée. Tu avais déblayé le terrain devant elle et elle a pris racine profondément en terre, puis elle a rempli le pays. Son ombre couvrait les montagnes, ses sarments ressemblaient aux plus grands cèdres. Elle étendait ses vrilles vers la mer et ses rejets allaient jusqu'à l'Euphrate. Pourquoi as-tu défoncé ces clôtures? Tous les passants viennent y grappiller. Le sanglier qui sort de la forêt la retourne en tous sens. Les animaux des champs viennent y pâturer. Dieu des armées célestes, reviens enfin. Jette un regard du haut du ciel et vois. Viens t'occuper de cette vigne. Viens protéger ce cep que tu as toi-même planté, ce rejeton que tu as fait grandir pour toi. On y a mis le feu, elle a été coupée. Que sous l'effet de ta colère, les ennemis périssent. Protège l'homme qui se tient à ta droite, cet homme que pour ton service tu as fortifié. Et jamais plus nous ne te quitterons. Fais-nous revivre et nous t'invoquerons. Ô Éternel, Dieu des armées célestes, rétablis-nous, montre-toi favorable et nous serons sauvés. Psaume 37. Ne t'irrite pas contre les méchants, ne jalouse pas ceux qui font le mal, car rapidement, comme l'herbe au champ, ils seront fauchés et se faneront comme la verdure. Mets en l'Éternel toute ta confiance, fais ce qui est bien, et dans le pays tu demeureras et tu jouiras de bons pâturages en sécurité. En Dieu, mets ta joie, et il comblera les vœux de ton cœur. C'est à l'Éternel qu'il te faut remettre ta vie tout entière. Aie confiance en lui, et il agira. Il fera paraître ta justice comme la lumière, et ton droit comme le soleil à midi. Demeure en silence devant l'Éternel. Attends-toi à lui, ne t'irrite pas contre ceux qui réussissent dans leurs entreprises en mettant en œuvre de mauvais desseins. Laisse la colère, calme ton courroux, ne t'irrite pas, car, en fin de compte, tu ferais le mal. Or, qui fait le mal sera retranché. Mais ceux qui comptent sur l'Éternel auront le pays comme possession. D'ici peu de temps, finis le méchant. Tu auras beau le chercher, il ne sera plus. Mais ceux qui sont humbles auront le pays comme possession et ils jouiront d'une grande paix. Le méchant complote pour faire du tort au juste. Il grince des dents contre lui. Pourtant l'Éternel se moque de lui, car il voit venir le jour de sa perte. Les méchants tirent l'épée. Ils bandent leur arc pour tuer le pauvre et le défavoriser, et pour égorger tous les gens qui suivent la voie droite. Mais leur propre épée leur transpercera le cœur, et quant à leurs arcs, ils seront brisés. Le peu que possède celui qui est juste vaut bien mieux que la richesse de nombreux méchants. Les méchants verront leur pouvoir brisé, mais l'Éternel reste le soutien des justes. L'Éternel tient compte de ce qu'est la vie des gens sans reproche, et leur patrimoine demeure à jamais. Pour eux, pas de honte au temps du malheur, et, dans les jours de famine, ils auront de quoi se rassasier. Les méchants périssent, et les ennemis de l'Éternel sont comme les fleurs des prés. Ils disparaîtront, comme une fumée, ils s'évanouiront. Le méchant emprunte, mais il ne rend pas. Le juste a pitié, il est généreux. Ceux que Dieu bénit auront le pays comme possession, mais ceux qu'il maudit seront retranchés. Lorsque la conduite de quelqu'un lui plaît, l'Éternel lui donne d'affermir sa marche dans la vie. Il peut trébucher, mais il ne s'écroule pas. L'Éternel le tient par la main. Depuis ma jeunesse jusqu'à mon âge avancé, jamais je n'ai vu celui qui est juste être abandonné, ni ses descendants mendier leur pain. Tout au long des jours, il a compassion et il prête aux autres. Ses enfants seront en bénédiction. Évite le mal, accomplis le bien. Tu demeureras pour toujours.
car l'Éternel aime la droiture et il n'abandonne pas ceux qui lui sont attachés. Mais les malfaisants seront supprimés, la postérité de tous les méchants sera retranchée, tandis que les justes auront le pays comme possession. Ils l'habiteront éternellement. Des paroles sages sortent de la bouche de ceux qui sont justes, et leur langue parle selon la droiture. Ils ont dans leur cœur la loi de leur Dieu, et ils ne trébuchent pas. Le méchant épie le juste, il cherche à le mettre à mort. L'Éternel ne le livre pas en son pouvoir, il ne le laissera pas être condamné dans un jugement. Attends-toi à l'Éternel, règle ta conduite selon ce qu'il a prescrit. Il t'honorera par la possession du pays. Tu verras comment tous les malfaisants seront retranchés. J'ai vu le méchant dans sa violence, croître comme un arbre florissant bien enraciné sur son sol natal. Puis je suis passé par là, voici qu'il n'est plus. Et j'ai eu beau le chercher, il est introuvable. Considère l'homme intègre, oui, observe l'homme droit. Alors tu constateras que l'homme de paix a un avenir. Au contraire, les rebelles seront détruits tous ensemble, et les méchants n'auront plus aucun avenir. Le salut des justes vient de l'Éternel, et il est leur forteresse au jour de détresse. Il leur vient en aide, et il les délivre. Il les fait échapper aux méchants et les sauve, car ils ont cherché leur refuge en lui. Troisième livre des psaumes. Psaume 73. Oui, Dieu est bon pour Israël, pour tous ceux qui ont le cœur pur. Pourtant, il s'en fallut de peu que mes pieds ne trébuchent. Un rien de plus et je tombais. J'étais jaloux des arrogants en voyant la tranquillité des gens méchants, car ils sont exempts de tourments, jusqu'à leur mort et ont de l'embonpoint. Ils passent à côté des peines qui sont le lot commun des hommes. Ils ne subissent pas les maux qui frappent les humains. Aussi s'ornent-ils d'arrogance comme on porte un collier. Ils s'enveloppent de violence comme d'un vêtement. Leurs yeux sont pétillants dans leur visage plein de graisse. Les mauvais désirs de leur cœur débordent sans mesure. Ils sont moqueurs, ils parlent méchamment et, sur un ton hautain, menacent d'opprimer. Leur bouche s'en prend au ciel même, leur langue sévit sur la terre. Aussi le peuple les suit-il, buvant à longs traits leurs paroles, tout en disant « Dieu, que sait-il? Celui qui est là-haut connaît-il quelque chose? Voilà comment sont les méchants. Toujours tranquilles, ils accumulent les richesses. Alors, c'est donc en vain que je suis resté pur au fond de moi, que j'ai lavé mes mains pour les conserver innocentes. Tous les jours, je subis des coups, je suis châtié chaque matin. Si je disais « Parlons comme eux », alors je trahirais tes fils. Je me suis mis à réfléchir pour tenter de comprendre. Cela était pour moi un sujet de tourment, jusqu'à ce que je me rende au sanctuaire de Dieu. Alors j'ai réfléchi au sort qui les attend, car en fait, tu les mets sur un terrain glissant, tu les entraînes vers la ruine. Comme soudain les voilà dévastés, ils sont détruits et emportés par l'épouvante, comme les images du rêve s'évanouissant au réveil. Seigneur, quand tu interviendras, tu feras d'eux bien peu de cas. Oui, quand j'avais le cœur amer, et que je me tourmentais intérieurement, j'étais un sot, un ignorant. Je me comportais avec toi comme une bête. Mais je suis toujours avec toi, et tu m'as saisi la main droite. Par ton conseil, tu me conduis, puis tu me prendras dans la gloire. Qui ai-je au ciel, si ce n'est toi? Et que désirer d'autre sur cette terre, car je suis avec toi? Mon corps peut s'épuiser, et mon cœur défaillir. Dieu reste mon rocher, et mon bien précieux pour toujours. Qui t'abandonne se perdra, et tu anéantiras tous ceux qui te sont infidèles. Tandis que mon bonheur à moi, c'est d'être près de Dieu. J'ai pris le Seigneur, l'Éternel, comme refuge, et je raconterai toutes ses œuvres. Psaume 34. Je bénirai l'Éternel en tout temps et à jamais, mes lèvres le loueront. Mon sujet de fierté, c'est l'Éternel. Que les humbles l'entendent et qu'ils se réjouissent. Venez proclamer avec moi que l'Éternel est grand. Exaltons-le ensemble. Moi, je me suis tourné vers l'Éternel et il m'a répondu. Oui, il m'a délivré de toutes mes frayeurs.
Qui regarde vers lui est rayonnant de joie, et son visage n'aura pas à rougir de honte. Un malheureux a appelé, et l'Éternel a entendu, car il l'a délivré de toutes ses détresses. L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent et les délivre. Goûtez et constatez que l'Éternel est bon. Oui, heureux l'homme qui trouve son refuge en lui. Craignez donc l'Éternel, vous, membres de son peuple saint, car pour ceux qui le craignent, il n'y a pas de manque. Le lion peut connaître la disette et la faim, mais pour ceux qui se tournent vers l'Éternel, il ne manquera aucun bien. Venez, mes fils, écoutez-moi, et je vous apprendrai à craindre l'Éternel. Qui désire une longue vie? Qui souhaite vivre de nombreux jours pour goûter au bonheur? Qu'il veille sur sa langue pour ne faire aucun mal, qu'aucun propos menteur ne passe sur ses lèvres. Détourne-toi du mal et fais ce qui est bien, cherche la paix avec ténacité. Les yeux de l'Éternel se tournent vers les justes, son oreille est tendue pour écouter leurs cris. Mais l'Éternel s'oppose à ceux qui font le mal, pour ôter de la terre jusqu'à leur souvenir. Lorsque les hommes justes lancent leurs cris vers lui, l'Éternel les entend. Aussi, il les délivre de toute leur détresse. Car l'Éternel est proche de ceux qui ont le cœur brisé. Il sauve ceux qui ont un esprit abattu. De nombreux malheurs atteignent le juste, mais l'Éternel le délivre de tous. Il veille sur ses eaux. Aucun d'eux n'est brisé. Le malheur fera mourir le méchant, les ennemis du juste porteront leur condamnation, mais l'Éternel sauve la vie de tous ses serviteurs, et ceux dont il est le refuge ne seront jamais condamnés. Psaume 49. Ô vous, tous les peuples, écoutez ceci. Habitants du monde, prêtez attention, vous, gens d'humble condition, et vous, gens de haute condition, vous, les hommes riches comme vous les pauvres. De ma bouche sortent des paroles sages, et mon cœur médite des propos sensés. Mon oreille écoute des proverbes sages. Au son de la lyre, je vais révéler le sens d'une énigme. Pourquoi donc craindrais-je au jour du malheur où je suis environné des méfaits des fourbes? Ils ont foi en leur fortune et ils tirent vanité de leurs immenses richesses. Aucun homme, cependant, ne peut racheter un autre. Aucun ne saurait payer à Dieu sa propre rançon, car le rachat de leur vie est bien trop coûteux. Il leur faut, à tout jamais, en abandonner l'idée. Vivront-ils toujours? Éviteront-ils la fosse? On voit bien mourir le sage, et le sot et l'insensé vont périr également en laissant leurs biens à d'autres. Cependant, ils s'imaginent que leurs maisons vont durer jusque dans l'éternité et que leurs demeures seront à l'abri du temps pendant des générations, eux qui voulaient que leurs terres soient appelées de leur nom. L'homme le plus honoré ne vit pas longtemps, car il est semblable aux animaux qui doivent périr. Tel est l'avenir de ceux qui leur font confiance, qui approuvent leurs discours. On les pousse vers la tombe comme un troupeau de moutons, et la mort se repaît d'eux. Au matin, les hommes droits vont les piétiner. Loin de leur demeure, au séjour des morts, leur beauté s'évanouira. Mais Dieu me délivrera du séjour des morts, car il me prendra. Ne sois donc pas alarmé quand un homme s'enrichit, quand tu vois le luxe s'étaler dans sa maison. Car lorsqu'il mourra, il n'emportera rien de ce qu'il possédait. Ses biens ne le suivront pas. Pendant sa vie, il pouvait se dire béni. Et les gens vous louent lorsque tout va bien pour vous. Il lui faudra bien rejoindre ses ancêtres décédés qui, jamais plus, ne verront briller la lumière. L'homme le plus honoré, s'il n'a pas d'intelligence, est semblable aux animaux qui doivent périr. Psaume 51. Aie pitié de moi, ô Dieu, toi qui es si bon. Efface mes transgressions, tu es si compatissant. Lave-moi de mon péché, purifie-moi de ma faute, car je reconnais mes torts. La pensée de mon péché me poursuit sans cesse. Contre toi seul j'ai péché, j'ai commis ce qui est mal à tes yeux. Voilà pourquoi tu es juste quand tu émets ta sentence, et tu es irréprochable quand tu rends ton jugement.
Je suis, depuis ma naissance, marqué du péché. Depuis quand ma mère, j'ai été conçu, le péché est attaché à moi. Mais tu veux que la sincérité demeure au fond de mon être. Tu m'enseignes la sagesse au plus profond de moi-même. Purifie-moi du péché avec un rameau d'hysope, et je serai pur. Lave-moi, et je serai plus blanc que la neige. Fais résonner à nouveau la joie et l'allégresse pour moi. Les eaux que tu as broyées retrouveront la gaieté. Ne considère plus mes péchés. Tous mes torts, efface-les. Ô Dieu, crée en moi un cœur pur. Renouvelle en moi un esprit bien disposé. Ne me renvoie pas loin de ta présence, ne me reprends pas ton Esprit Saint. Rends-moi la joie du salut que tu accomplis, et affirme-moi par ton esprit généreux. Alors je pourrai montrer à qui est coupable le chemin que tu prescris, pour que les pécheurs reviennent à toi. Ô Dieu, toi le Dieu qui me libère, viens me délivrer du poids de mon crime. Alors, par mes chants, je proclamerai ta justice. Éternel, ouvre mes lèvres et je te louerai. Car tu ne désires pas que je t'offre un sacrifice. Je t'aurais offert des holocaustes, mais tu n'y prends pas plaisir. Le seul sacrifice qui convienne à Dieu, c'est un esprit humilié. Ô Dieu, tu n'écartes pas un cœur brisé et contrit. Dans ta bonté, fais du bien à la ville de Sion et bâtis les murs de Jérusalem. Alors tu prendras plaisir à des sacrifices qui sont conformes à la loi. Holocauste et offrande totale, et l'on offrira des taureaux sur ton autel. Psaume 80. Ô berger d'Israël, tends vers moi ton oreille, toi qui conduis Joseph comme un troupeau. Ô toi qui sièges entre les chérubins, paré dans ta splendeur, au regard d'Éphraïm, de Benjamin, de Manassé, déploie ta force, viens nous sauver. Ô Dieu, rétablis-nous, montre-toi favorable et nous serons sauvés. Ô Éternel, Dieu des armées célestes, jusque à quand seras-tu en colère, en réponse aux prières que t'adresse ton peuple? Tu le nourris d'un pain trempé de pleurs, tu lui fais boire des larmes sans mesure, tu fais de nous un brandon de discorde pour nos voisins, et nos ennemis se moquent de nous. Dieu des armées célestes, rétablis-nous, montre-toi favorable, et nous serons sauvés. Tu avais arraché de l'Égypte une vigne, puis tu as chassé des peuplades, et tu l'as replantée. Tu avais déblayé le terrain devant elle, et elle a pris racine profondément en terre, puis elle a rempli le pays. Son ombre couvrait les montagnes, ses sarments ressemblaient aux plus grands cèdres. Elle étendait ses vrilles vers la mer, et ses rejets allaient jusqu'à l'Euphrate. Pourquoi as-tu défoncé ces clôtures? Tous les passants viennent y grappiller. Le sanglier qui sort de la forêt la retourne en tous sens. Les animaux des champs viennent y pâturer. Dieu des armées célestes, reviens enfin. Jette un regard du haut du ciel et vois. Viens t'occuper de cette vigne. Viens protéger ce cep que tu as toi-même planté, ce rejeton que tu as fait grandir pour toi. On y a mis le feu, elle a été coupée. Que sous l'effet de ta colère, les ennemis périssent. Protège l'homme qui se tient à ta droite, cet homme que pour ton service tu as fortifié. Et jamais plus nous ne te quitterons. Fais-nous revivre et nous t'invoquerons. Ô Éternel, Dieu des armées célestes, rétablis-nous, montre-toi favorable, et nous serons sauvés. Psaume 37. Ne t'irrite pas contre les méchants, ne jalouse pas ceux qui font le mal, car rapidement, comme l'herbe au champ, ils seront fauchés et se faneront comme la verdure. Mets en l'Éternel toute ta confiance, fais ce qui est bien, et dans le pays tu demeureras et tu jouiras de bons pâturages en sécurité. En Dieu, mets ta joie, et il comblera les vœux de ton cœur. C'est à l'Éternel qu'il te faut remettre ta vie tout entière. Aie confiance en lui, et il agira. Il fera paraître ta justice comme la lumière, et ton droit comme le soleil à midi. Demeure en silence devant l'Éternel. Attends-toi à lui, ne t'irrite pas contre ceux qui réussissent dans leurs entreprises en mettant en œuvre de mauvais desseins. Laisse la colère, calme ton courroux, ne t'irrite pas, car, en fin de compte, tu ferais le mal. Or, qui fait le mal sera retranché. Mais ceux qui comptent sur l'Éternel auront le pays comme possession.
D'ici peu de temps, fini le méchant. Tu auras beau le chercher, il ne sera plus. Mais ceux qui sont humbles auront le pays comme possession et ils jouiront d'une grande paix. Le méchant complote pour faire du tort au juste. Il grince des dents contre lui. Pourtant l'Éternel se moque de lui, car il voit venir le jour de sa perte. Les méchants tirent l'épée, ils bandent leur arc pour tuer le pauvre et le défavoriser, et pour égorger tous les gens qui suivent la voie droite. Mais leur propre épée leur transpercera le cœur, et quant à leurs arcs, ils seront brisés. Le peu que possède celui qui est juste vaut bien mieux que la richesse de nombreux méchants. Les méchants verront leur pouvoir brisé, mais l'Éternel reste le soutien des justes. L'Éternel tient compte de ce qu'est la vie des gens sans reproche, et leur patrimoine demeure à jamais. Pour eux, pas de honte au temps du malheur, et, dans les jours de famine, ils auront de quoi se rassasier. Les méchants périssent, et les ennemis de l'Éternel sont comme les fleurs des prés. Ils disparaîtront, comme une fumée, ils s'évanouiront. Le méchant emprunte, mais il ne rend pas. Le juste a pitié, il est généreux. Ceux que Dieu bénit auront le pays comme possession, mais ceux qu'il maudit seront retranchés. Lorsque la conduite de quelqu'un lui plaît, l'Éternel lui donne d'affermir sa marche dans la vie. Il peut trébucher, mais il ne s'écroule pas. L'Éternel le tient par la main. Depuis ma jeunesse jusqu'à mon âge avancé, jamais je n'ai vu celui qui est juste être abandonné, ni ses descendants mendier leur pain. Tout au long des jours, il a compassion et il prête aux autres. Ses enfants seront en bénédiction. Évite le mal, accomplis le bien. Tu demeureras pour toujours. Car l'Éternel aime la droiture et il n'abandonne pas ceux qui lui sont attachés. Mais les malfaisants seront supprimés. La postérité de tous les méchants sera retranchée. Tandis que les justes auront le pays comme possession. Ils l'habiteront éternellement. Des paroles sages sortent de la bouche de ceux qui sont justes, et leur langue parle selon la droiture. Ils ont dans leur cœur la loi de leur Dieu, et ils ne trébuchent pas. Le méchant épie le juste, il cherche à le mettre à mort. L'Éternel ne le livre pas en son pouvoir, il ne le laissera pas être condamné dans un jugement. Attends-toi à l'Éternel, règle ta conduite selon ce qu'il a prescrit. Il t'honorera par la possession du pays. Tu verras comment tous les malfaisants seront retranchés. J'ai vu le méchant dans sa violence, croître comme un arbre florissant bien enraciné sur son sol natal. Puis je suis passé par là. Voici qu'il n'est plus. Et j'ai eu beau le chercher, il est introuvable. Considère l'homme intègre, oui, observe l'homme droit. Alors tu constateras que l'homme de paix a un avenir. Au contraire, les rebelles seront détruits tous ensemble, et les méchants n'auront plus aucun avenir. Le salut des justes vient de l'Éternel, et il est leur forteresse au jour de détresse. Il leur vient en aide, et il les délivre. Il les fait échapper aux méchants et les sauve, car ils ont cherché leur refuge en lui. Troisième livre des psaumes. Psaume 73. Oui, Dieu est bon pour Israël, pour tous ceux qui ont le cœur pur. Pourtant, il s'en fallut de peu que mes pieds ne trébuchent. Un rien de plus et je tombais. J'étais jaloux des arrogants en voyant la tranquillité des gens méchants, car ils sont exempts de tourments jusqu'à leur mort et ont de l'embonpoint. Ils passent à côté des peines qui sont le lot commun des hommes. Ils ne subissent pas les maux qui frappent les humains. Aussi s'ornent-ils d'arrogance comme on porte un collier. Ils s'enveloppent de violence comme d'un vêtement. Leurs yeux sont pétillants dans leur visage plein de graisse. Les mauvais désirs de leur cœur débordent sans mesure. Ils sont moqueurs, ils parlent méchamment et, sur un ton hautain, menacent d'opprimer. Leur bouche s'en prend au ciel même, leur langue sévit sur la terre. Aussi le peuple les suit-il, buvant à longs traits leurs paroles, tout en disant « Dieu, que sait-il? Celui qui est là-haut connaît-il quelque chose? Voilà comment sont les méchants. Toujours tranquilles, ils accumulent les richesses. Alors, c'est donc en vain que je suis resté pur au fond de moi, que j'ai lavé mes mains pour les conserver innocentes. Tous les jours, je subis des coups, je suis châtié chaque matin. Si je disais « Parlons comme eux », alors je trahirais tes fils. Je me suis mis à réfléchir pour tenter de comprendre. Cela était pour moi un sujet de tourment, jusqu'à ce que je me rende au sanctuaire de Dieu.
Alors j'ai réfléchi au sort qui les attend. Car en fait, tu les mets sur un terrain glissant, tu les entraînes vers la ruine. Comme soudain les voilà dévastés. Ils sont détruits et emportés par l'épouvante. Comme les images du rêve s'évanouissant au réveil. Seigneur, quand tu interviendras, tu feras d'eux bien peu de cas. Oui, quand j'avais le cœur amer et que je me tourmentais intérieurement, j'étais un sot, un ignorant. Je me comportais avec toi comme une bête. Mais je suis toujours avec toi et tu m'as saisi la main droite. Par ton conseil, tu me conduis, puis tu me prendras dans la gloire. Qui ai-je au ciel si ce n'est toi? Et que désirer d'autre sur cette terre car je suis avec toi? Mon corps peut s'épuiser et mon cœur défaillir. Dieu reste mon rocher et mon bien précieux pour toujours. Qui t'abandonne se perdra, et tu anéantiras tous ceux qui te sont infidèles. Tandis que mon bonheur à moi, c'est d'être près de Dieu. J'ai pris le Seigneur, l'Éternel, comme refuge, et je raconterai toutes ses œuvres. Psaume 34. Je bénirai l'Éternel en tout temps et à jamais, mes lèvres le loueront. Mon sujet de fierté, c'est l'Éternel. Que les humbles l'entendent et qu'ils se réjouissent. Venez proclamer avec moi que l'Éternel est grand. Exaltons-le ensemble. Moi, je me suis tourné vers l'Éternel et il m'a répondu. Oui, il m'a délivré de toutes mes frayeurs. Qui regarde vers lui est rayonnant de joie, et son visage n'aura pas à rougir de honte. Un malheureux a appelé, et l'Éternel a entendu, car il l'a délivré de toutes ses détresses. L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent et les délivre. Goûtez et constatez que l'Éternel est bon. Oui, heureux l'homme qui trouve son refuge en lui. Craignez donc l'Éternel, vous, membres de son peuple saint, car pour ceux qui le craignent, il n'y a pas de manque. Le lion peut connaître la disette et la faim, mais pour ceux qui se tournent vers l'Éternel, il ne manquera aucun bien. Venez, mes fils, écoutez-moi, et je vous apprendrai à craindre l'Éternel. Qui désire une longue vie? Qui souhaite vivre de nombreux jours pour goûter au bonheur? Qu'il veille sur sa langue pour ne faire aucun mal, qu'aucun propos menteur ne passe sur ses lèvres. Détourne-toi du mal et fais ce qui est bien, cherche la paix avec ténacité. Les yeux de l'Éternel se tournent vers les justes, son oreille est tendue pour écouter leurs cris. Mais l'Éternel s'oppose à ceux qui font le mal, pour ôter de la terre jusqu'à leur souvenir. Lorsque les hommes justes lancent leurs cris vers lui, l'Éternel les entend. Aussi, il les délivre de toute leur détresse. Car l'Éternel est proche de ceux qui ont le cœur brisé. Il sauve ceux qui ont un esprit abattu. De nombreux malheurs atteignent le juste, mais l'Éternel le délivre de tous. Il veille sur ses eaux. Aucun d'eux n'est brisé. Le malheur fera mourir le méchant, les ennemis du juste porteront leur condamnation, mais l'Éternel sauve la vie de tous ses serviteurs, et ceux dont il est le refuge ne seront jamais condamnés. Psaume 49. Ô vous, tous les peuples, écoutez ceci. Habitants du monde, prêtez attention, vous, gens d'humble condition, et vous, gens de haute condition, vous, les hommes riches comme vous les pauvres. De ma bouche sortent des paroles sages, et mon cœur médite des propos sensés. Mon oreille écoute des proverbes sages. Au son de la lyre, je vais révéler le sens d'une énigme. Pourquoi donc craindrais-je au jour du malheur où je suis environné des méfaits des fourbes? Ils ont foi en leur fortune et ils tirent vanité de leurs immenses richesses. Aucun homme, cependant, ne peut racheter un autre. Aucun ne saurait payer à Dieu sa propre rançon, car le rachat de leur vie est bien trop coûteux. Il leur faut, à tout jamais, en abandonner l'idée. Vivront-ils toujours? Éviteront-ils la fosse? On voit bien mourir le sage, et le sot et l'insensé vont périr également en laissant leurs biens à d'autres. Cependant, ils s'imaginent que leurs maisons vont durer jusque dans l'éternité et que leurs demeures seront à l'abri du temps pendant des générations, eux qui voulaient que leur terre soit appelée de leur nom. L'homme le plus honoré ne vit pas longtemps,
car il est semblable aux animaux qui doivent périr. Tel est l'avenir de ceux qui leur font confiance, qui approuvent leur discours. On les pousse vers la tombe comme un troupeau de moutons, et la mort se repaît d'eux. Au matin, les hommes droits vont les piétiner. Loin de leur demeure, au séjour des morts, leur beauté s'évanouira. Mais Dieu me délivrera du séjour des morts, car il me prendra. Ne sois donc pas alarmé quand un homme s'enrichit, quand tu vois le luxe s'étaler dans sa maison. Car lorsqu'il mourra, il n'emportera rien de ce qu'il possédait. Ses biens ne le suivront pas. Pendant sa vie, il pouvait se dire béni. Et les gens vous louent lorsque tout va bien pour vous. Il lui faudra bien rejoindre ses ancêtres décédés qui, jamais plus, ne verront briller la lumière. L'homme le plus honoré, s'il n'a pas d'intelligence, est semblable aux animaux qui doivent périr. Psaume 51. Aie pitié de moi, ô Dieu, toi qui es si bon. Efface mes transgressions, tu es si compatissant. Lave-moi de mon péché, purifie-moi de ma faute, car je reconnais mes torts. La pensée de mon péché me poursuit sans cesse. Contre toi seul j'ai péché, j'ai commis ce qui est mal à tes yeux. Voilà pourquoi tu es juste quand tu émets ta sentence, et tu es irréprochable quand tu rends ton jugement. Je suis, depuis ma naissance, marqué du péché. Depuis quand ma mère j'ai été conçu, le péché est attaché à moi. Mais tu veux que la sincérité demeure au fond de mon être. Tu m'enseignes la sagesse au plus profond de moi-même. Purifie-moi du péché avec un rameau d'hysope, et je serai pur. Lave-moi, et je serai plus blanc que la neige. Fais résonner à nouveau la joie et l'allégresse pour moi. Les eaux que tu as broyées retrouveront la gaieté. Ne considère plus mes péchés. Tous mes torts, efface-les. Ô Dieu, crée en moi un cœur pur. Renouvelle en moi un esprit bien disposé. Ne me renvoie pas loin de ta présence, ne me reprends pas ton Esprit Saint. Rends-moi la joie du salut que tu accomplis, et affirme-moi par ton esprit généreux. Alors je pourrai montrer à qui est coupable le chemin que tu prescris, pour que les pécheurs reviennent à toi. Ô Dieu, toi le Dieu qui me libère, viens me délivrer du poids de mon crime. Alors, par mes chants, je proclamerai ta justice. Éternel, ouvre mes lèvres et je te louerai. Car tu ne désires pas que je t'offre un sacrifice. Je t'aurais offert des holocaustes, mais tu n'y prends pas plaisir. Le seul sacrifice qui convienne à Dieu, c'est un esprit humilié. Ô Dieu, tu n'écartes pas un cœur brisé et contrit. Dans ta bonté, fais du bien à la ville de Sion et bâtis les murs de Jérusalem. Alors tu prendras plaisir à des sacrifices qui sont conformes à la loi. Holocauste et offrande totale, et l'on offrira des taureaux sur ton autel. Psaume 80. Ô berger d'Israël, tends vers moi ton oreille, toi qui conduis Joseph comme un troupeau. Ô toi qui sièges entre les chérubins, paré dans ta splendeur, au regard d'Éphraïm, de Benjamin, de Manassé, déploie ta force, viens nous sauver. Ô Dieu, rétablis-nous, montre-toi favorable et nous serons sauvés. Ô Éternel, Dieu des armées célestes, jusque à quand seras-tu en colère, en réponse aux prières que t'adresse ton peuple? Tu le nourris d'un pain trempé de pleurs, tu lui fais boire des larmes sans mesure. Tu fais de nous un brandon de discorde pour nos voisins, et nos ennemis se moquent de nous. Dieu des armées célestes, rétablis-nous, montre-toi favorable, et nous serons sauvés. Tu avais arraché de l'Égypte une vigne, puis tu as chassé des peuplades, et tu l'as replantée. Tu avais déblayé le terrain devant elle, et elle a pris racine profondément en terre, puis elle a rempli le pays. Son ombre couvrait les montagnes, ses sarments ressemblaient aux plus grands cèdres. Elle étendait ses vrilles vers la mer et ses rejets allaient jusqu'à l'Euphrate. Pourquoi as-tu défoncé ces clôtures? Tous les passants viennent y grappiller. Le sanglier qui sort de la forêt la retourne en tous sens. Les animaux des champs viennent y pâturer. Dieu des armées célestes, reviens enfin.
Jette un regard du haut du ciel et vois. Viens t'occuper de cette vigne. Viens protéger ce cep que tu as toi-même planté, ce rejeton que tu as fait grandir pour toi. On y a mis le feu, elle a été coupée. Que sous l'effet de ta colère, les ennemis périssent. Protège l'homme qui se tient à ta droite, cet homme que pour ton service tu as fortifié. Et jamais plus nous ne te quitterons. Fais-nous revivre et nous t'invoquerons. Ô Éternel, Dieu des armées célestes, rétablis-nous, montre-toi favorable et nous serons sauvés.